Así sonaban realmente los animales extintos, y son bastante aterradores. Primero está el pterodaustro. Este pájaro flamenco con alas de murciélago sonaba así. Esta bestia con aspecto alienígena es un perezoso terrestre, también llamado megaterio, y sonaba así. Este es el Basilosaurus. Uno de los gatos más temidos de todos los tiempos, el tigre dientes de sable. Y afortunadamente para nosotros ya no existen, pero se podían escuchar a kilómetros de distancia. En el océano, la ballena leviatán. Esta bestia masiva pesaba alrededor de 50 toneladas y era un depredador. La titanoboa es la serpiente más grande que jamás haya existido, y afortunadamente para nosotros, se extinguió hace unos 60 millones de años. Este animal se llama cuaga. Los científicos están intentando resucitarlo, y sonaba así.